ADC hapang bisibawa tamo Khaiya hanai Swngnairogno kok Rwkha CEM Punochandra Jamatia Marstalni Bri Salmari Krak Shalo Rayowa Katal Subzdo Habadok Tei Pitrabo Nogendra Jamatia Memorial Hall Nok Katal Phiyogwi Mani Panda Khaijakha Chati Kathar Musangai Phiyogwi Nayangai Manjakikha TT ADC ni CEM Punochandra Jamatia Logyo Tongo PWD Tangbedegni Samung Charifang Adong EM Roniel Deborma Zonal Chairman Joint Chairman Khoboi Panchayat Moyal Zonal Development Officer Tei Loko Hamkrai Samung Swngnairogni Manjak Mungbai Chati Kathar Musangai Phiyogwi Rwkha Katal Subzdo Habanok Tei Katal Nogendra Jamatia Memorial Hall Kok Narakfuro CEM Punochandra Jamatia Shaka Jejerok ADC Hapang Bisibawa tamo Khaiya hanai Swngnairogno Shoi ADC Hapang tamo Khaiya abono Phunuk na bagai Tini oro Habanok Katal Phiyogmungni Tei Hall Nok Katal Phiyogmungni Pandawo Kok Tama Swngnairogni Buskango Phunuk hanai Shaka CEM Punochandra Jamatia Sekangni jorabo o amsayo mungsapano kari tongmani fiaba ADC hapang fano faima yagulo hamkrai angkha terek teo subjonal office katal snamjakman mi bai oro joto samung khlaijaknai joto ADC fan rangrok oro fainai tei oro no bebak ADC ni samung humungrok khlaijaknai saka CEM financial joto funding ni samung o habanogono khlaijaknai hini saka o habanok katal snamnani bagai taldok jora nangkha taldok ni bisingono o habanok katal snamai tini krakshalo Phiyogwi Rwkha hini saka TT ADC ni CEM Punochandra Jamatia jotono hambai Kulumbai kya tini jing jilla subjonal ni building katal inauguration khailai kya o inauguration khailai mani pandawo chini borong ganang EM PWD Runel Deborma Haisok Khajak tebi chini zonal chairman joint chairman chini panchayat moyalni tebi chini social activist rok Haisok Khajak executive engineer JDO jotono tini oro jeng program hohom donam ke jeng oro program khailai kya oro jeng tini pita rawi uston open khaimani yagulo nauguri naimani yagulo jeng tei kaisa jaga program thanglai hani bango chini oro mohai program kri jeng sanani musugo je hastini joto lokorokno je ADC 5 bosoro TIPRA Motha khaimani toma samung Khaiya angke jeng omo samung bai tini Phunuk rogo tini oro chini building katal kahama tangjak omonu promando nai je jeng 5 bosoro toma Khaiya age chini ki lam chayo ADC ni kuno institution establishment gere heba sung TIPRA Motha power phaimani yagulo Maharashtra netritwe Maharashtra guidance by Maharashtra lama phunukmani by jeng tawangma chini ki lam chayo infrastructure snakha development omo tini kaisa subjonal office chudo building ingoi basai tongya oro ni bisi ADC ni joto activity tangjanai ADC ni joto rang khainai ADC ni joto samung tangnai o samung bai amchani lukuro bobishodo thinango onek benefit mana tini baksa hoito omo building phologjak building phologoi toma khaine oro ang toma manai hairohi oro kisai mane heba ang sanani musugo financial chini ADC empowerment teibo khangke omoni bisinsi joto chini samung solena joto funding joto samung sole khangke elaka basiro upokarni yang ase kok saya tani ke chini tei kaisa tini inauguration program tongo community hall paithago amoni sanani musugo je jara ADC 5 bosoro TIPRA Motha toma Khaiya hi boisun khainai rona tini o video ni bisingtei jotono o building rok chini development ni samung rok Phunuk robai jadi hinai chini media rok no mukoi sir chini kila rayo utibor hangkorni bisingo je abo rayo sub JDO office habanok abo tangjamani eba construction bob bisibo cholibani abo tangjamani omo to recently tabok si tango 6 months in angsi omo tangmani daiti no omo pai kya construction je construction agency behaine speed ke tangoi pairi rokha nge bono bo hambai omo jeng je jaga 1 bosor 2 mas total 14 mas timing tomani omoni duration tomani fiaba omo daiti no 6 months si no pai kya